Amiyenda ni gobono eyamate eyemokuru sub location ya Nyaure me sub county ya Nyamacha genda tokobego ichanera chinchira cyobotu tukano chinyomba cyabo isato cyanyarako bakikobwata umurero butukobukira citariki emerongo evere cyumutenyo gatano na limo kobwataka nabarabo nigo enyomba ejikoni yo mungina alisigesare yanyarako bakikobwata umurero ase chinchira cyobotu tukano bego chinyomba ivere cyumumuroye ijo cyanyarate koba chikoya nigo yamate yeso kire na koteba nigo bono obosi bore bwabo nabo igobore ndi bwabo bore ase akonga gotomanye muri kito Evelyn Osero. Ubwoba nigo bwatete yamateyemo asekenjorokia ebigogo yogotoka sub location ya Nyoera sub county ya Nyamache bunge abo base county ya Kisii aliskerubo oyoro mungina bwenke yobo igomotakanwa nigakorera bunararete na kwebasa begeteke bungo korende magega yokoboka akaumirana nayo ole kerodina sokire na noriye chiga bono na nyori yayi yaisaranjire alinka nyoro mwana yo minto yose ore gatiabu nero kuruko muno komboni na lesare ina giare kama tebirisiba na bibire muna kwara rirega wana wote na uri muina siyemba jiye taibere jisaransete naga ale na jire korona ka ingombi yarenge nawe namenye kanya ingi giarenge kebon abana benke yoni go bakorera boigo konyora chiroboti igorege korekyo egento kiabatiete nogo kumyokonene itukoria chimatano mambi nabugete ngari yesimi yane nganyora nimbwate misidi korororo na kire tune kazi ni yane mara kwa saa 3 konyana rali ngamwakera kumbe ngongwani alenge tukakwana nero tukakora asinini ngayugunsukumire ngakire mama simi ngwane nere ngateba tigambe ke namba yae mukwanire ngomwakera kamubori musana na ngakibwakire agantebiye bwakire ngakikwabukire abunalya achagete korero gontebi nabukire umwana one njonanga ngwete anganjiyete ndeli bulio kachinyombe nabukire nanyorire chisambire chiyete mwabite chiyete na mwane chikoni chiyete kare simiyaja ngubuli muchukaya ngikyare gosamba ngaya muchikoerete chinyombe cyabo chonsibire chiyete ne yanege yete abuna ondwete ngakumya katebya utwarenge komo ngubate yabone bintu mokora simiyarure nkembe monkonye transport nyirane nkandaro amanganaro nengana yabaichanete mono yabairete goikerana irio koenekia asiba kumeretie umuchando noroi na kwimukie gatamukiro kyo wako roboti asinonya nabo goikabono basinyire ekyo barakore tugacha mena kanyara abantu nabaichire gaiga muna matanga anja abunga kumisana korukori ngachaka korera ngayeburi ngibakuburi mamo chandegete tata nagwete nare bwe kotigarite ondete yo bari nere ingi bakumuburi batakumwabira bomomorende ngoikae kene ngonya chinyombe chiyete chikarara chiane ibere eyo mungina giyete karara bintu byari ngeme nabo biyete kachanga ndese serikali ngari kopi kakora kuronga irana bono kurina batona maisusu na batubwato bwaba tusinjege ntotokora wono ntunto maiteke abantu bakutubuni mama tabwati tambi na monto tabwate mangana ndonzi na monto ekyo boigo nigo kyabairete ko imukie getamukiro gyo kumunganya mamu mwabokorwa sayo na kumubeka asangao ase oko mwenekeria oburendi tukaikara somna abana bamairura tukabanga tukateba mama takonyara komenya gaiga bono twariro bwoba tigatorole tumuimuki tumuirandonzi achikomenya na amenyuru sana kaicha twara murembe nigo bono baruro kubore cha serikali goswagati na kubakonya kumanya barabya babaimbogetie getambukiro kyo gokorege kolebunekyo nabo igo kumanya ekerenga kyabo ngerekieke na kubainekeria uburendi obutingu serikali anje mukonye mama momororera mabira singinjo tabwati kende na arabuye komenyete nande tabwati muntu ramukonye na intu abanyene tari torikire ntu asomete nabo tomenyerete ibibarua ebina bigo tokonya serikali kumuranje motokonye abo todi no bwa bakomenya senkeye ekikiagerete tukamwanga no mungina tigatumurusia tumwire nango chiali usana imesi tukamenyete nera bero egera usomore mpe no toke ngo reporter ya Ndizi TV area tariane Evelyn Osero.